Hage chini Kokborok ni belakina talented hero chini Da Subhajit ni kailai panda engka by priti by jeng jora kolok ma romunyo borok khorok ni relation kaham social media ni bisingti rok nugui tongmani hage finally tabuk bong ni kailai panda ngi pai kha belakino nai thok chini Tiprasa ni kaimung banyo kaija khaborok hage chini Tiprasa ni kaimung siri sitini simi beti tangi kailai mani belakino nai thoke wa bai tangja kubui kok sanen thang ka jago Tiprasa bai Tiprasa belakino musangjak mukhang rong musangjak belakino nai thotok chini Tiprasa ni actor Da Subhajit ni kailai mung panda by priti by hage belakino nai thok o jago sana klayo chini Tiprasa rong ni kailai mung panda chini Tiprasa bai Tiprasa amdike kailai ke busuk se tong thok bukha amo sana se kok rain norok bahai ma tong takuk buhurong nor komeni bising tike shahari mano belakino talented chini Kokborok Tiprasa Da Subhajit kamna kereng hni bo bono sini jago hage congratulation jungha kisantui Kokborok samung tai musamung jagao kerengi tongnai chini o channel bo hage jung Da Subhajit ni bini o kailai mung panda no nugui belakino congratulate dunani bage jung o video ma khaika hage basically o jagao bongni kailai mung panda no nugui tong thomani hage basically ang kubuni borok rok bo tongthokjak na ang je khakayo ang tongthokjak ma haike nang tongthokjak kana borok bo bongni kailai mungni beti Tiprasa rongni agini siri siti beti tanglai ma haike wa bai belai kheno nai thotok ke tangjak tai wano kinai kinaro khom haike sirigei belai khe nai thotok ke tangjak amono nugui belai kheno khas rangjak chini timbo tai khakhayo kwbangma Tiprasa luku je Da Subhajit ni fan ngi tongnai bono chajagi tongnai belai kheno nai thotok ma tongjak khas rangjak na bini o kailai mung panda bo hage jung Tiprasa ro kwbangma bini fan tongnai Da Subhajit ni fan tongnai ro gedengma salromunyo boni kailai mung panda no nugnani bagai tai khnanani bagai belai kheno na singlaija tai finally jung miya nugi belai kheno khas rangka bini kailai mung panda no belai kheno tongthokjak kwbangma Tiprasa je bini fan tongnai ro jung kamna kereng ro khni bumung rejak bono hage kwbangma Kokborok music video ro jung nugo bo buri rong mayang mani hage real life bo buri mangka belai kheno khas rangjak jung kwbangma bini fan tongnai ro belai kheno tongthokjak monogui juk sapat amata haina juk se haibana je bini fan tongnai ro Tripura thung Tripura ni vaira hayakai Bangladesh panong thung je bini fan boni music video boni acting boni talent bono nai tongnai ro belai kheno tongthokjak bini o koktumano khnawi bo kailai mung kaijangmani bagai hage jung chini team ni bisingtui bono Da Subhajit tai by priti no belai kheno congratulate dia faro tai kaham kereng tongthung boni kailai mung panda tai bongni couple kaham ke thangtung langma chongsak amde kheno hamjaklai thangtung naithotok ngi thangtung jotono khulumbai kya hambai video paikya।